Ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu nĩwaendeea na kũkũnĩa maleve mũtongoi wa kyama kya ODM ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya Alliance, Raila Odinga, vala wakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩmũkwate kw'oko Raila nĩ kana ose ũtongoi wa nthĩ ĩĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Aineena kavinda kala ũkũvingũa ĩseso ya kwĩkĩa lami lelũ wa kuma Wĩkilĩlye kũthi Kavisũnĩ, Ngilu nĩwaweta maendeeo makavika ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩsĩla ũtongoi wa Raila, vala ĩngĩ wavũthĩĩsya vanene ũteti wa mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto, aiweta ta ũtaĩlĩte ũnengwa mwanya wa ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Onesmus Kyalo nũkũelesya mbeange. Ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu nĩwaendeea na ũkũnĩa maleve mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwosa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte, vala wenda mbaĩ ya Mũkamba ĩmũkwate kw'oko kĩthitonĩ kya kwoseleela ũtongoi wa nthĩ ĩĩ kuma kũla kwĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Ngilu aneenea ũũ Kyanzou Wĩkilĩlye kavindanĩ kala ũkũvingũa ĩseso ya kwĩkĩa lami lelũ mũnene wa Wĩkilĩlye kũthi Kavisũnĩ mũvaka kũlika kauntinĩ ya Makueni. Na ethĩa ĩkwatanĩa nthĩ ithyonthe tũkwatanĩte, na ndanasya ana Akamba kana ana aũ. Atwĩa nĩenda ũmũtia na mũndũ mũseo, na mũndũ ũla ngũmũtia nake mũseo nĩ Raila Amolo Odinga. Asya ũsu yo nũndũtia nake. Yu ĩ, nĩmũmwĩtĩkĩla nũndũ ũsu nĩwokwendekana nĩ president na asya tũmũnenge kura. Nĩmũmũnenga kura? Namũekana na maũndũ maingĩ, twĩenda serikali ĩla nene tũke ũnengwa matunda. Na mwona matunda mambĩĩa ĩtĩko, yu twathi twendete ĩmwe. Ngilu etambanĩtye mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũkui Mwangi Mariga, na ũla etũmĩtwe Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũvingũa ĩseso ya kwĩkĩa lami lelũ ũũ wa Wĩkilĩlye Kavisũnĩ, vala Ngilu wamakũlya ene nthĩ ala me ĩkomanonĩ ĩu kũmũnyuva Raila Odinga, ĩiweta no we ũtonya kũete maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩimenda mekamũnyuve mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto, vala waweta William Ruto nĩ mũlũsani na ndaĩle kũnengwa mwanya wa kwoseleela ũtongoi wa nthĩ ĩĩ. Watu wamekubali pia vile president anasema tupigie Raila Amolo Odinga, watamupigia. Akitaka kura leo, atapata. Ni hivyo au si hivyo? Yote ya Ukambani atapelekewa. Tunataka maendeleo, hatutaki mambo ingine. Yule mwingine akitembea hapa, niwaambie, na pia sikia hii, alikuja hapa juzi juzi akibeba 2 million shillings. Akaachia vijana. Saa hiyo tu akachukua hiyo 2 million shillings, akarudi naye kwa ndege. Vijana wanaachwa wakipigana. Huo ni kiongozi wa aina gani? Tyo mũmwĩsĩ? Mũkora wa mũtumi wa mwanake ũkũkatembeete kwa ikengana. Tyo mwĩsĩ? Kwitũ tũikengeka. Tambĩe ũmanya siasa tene. Ni sawa? Waki wa lelũ wambĩĩsya mwai wa katano vala ũvanĩĩtwe kĩmanza kya silingi bilioni 2.2, na ũla wĩna waasa wa kĩlomita 100 yakwa kwa ilungu itatũ. Kĩlungu kya mbee nĩ kuma Wĩkilĩlye mũvaka Katũlanĩ, na ũla wĩna waasa wa kĩlomita 14. Kĩlungu kya kelĩ nĩ kuma Katũlanĩ mũvaka Kanyangi, ĩla wĩna waasa wa kĩlomita 46, na kĩlungu kya katatũ kĩakwa kuma Kanyangi mũvaka kũya Thwake kauntinĩ ya Makueni, ĩla nĩ kĩlomita 40. Hii serikali ya Jubilee ishajenga barabara huku Lower Eastern of a value of 30.5 billion Kenya shillings. Sio pocket change, eh? 30.5 billion Kenya shillings. And the ones we're building now, zile ambao tunajenga sasa, is 29.5 billion shillings worth of roads. Hiyo ni pesa nyingi sana. Mnaona? So the total amount of money for those completed and those we're building is about 60 billion Kenya shillings. Zote ziko huku Lower Eastern. Na zile ambazo zimepangwa, mwaka ambao tunaelekea, 37 billion shillings. So total, tukimaliza hii barabara zote, na zitaongezeka, Lower Eastern will have close to 100 billion shillings worth of roads. Mnafurahia hiyo maneno? Ene nthĩ ala makĩte myako yoo mita 40 vakuvĩ na lelũ ũũ, yu mekwatwa kwĩvetanga kwĩ tene nĩ kenda manengane mwanya ya waki wa lelũ ũũ. Ika kwaku wona matala 40 meters, yo nĩ 40 meters, ila yĩkĩtwe ĩ surveyor. Mamelika kwoo. Malika kwaku, noimanya makananga nyũmba nyingĩ nũndũ tũyaĩsĩ kana valavala ĩno ĩkekwa. Na nũndũ wa kĩtumi kyu ve nyũmba nyingĩ syĩ nzĩanĩ syũka syanangwe, ĩndĩ mũkanengwa notice ya kũtosha umye syĩndũ syaku nesa. Ti sawa? Lelũ ũũ wĩkwatw'a kũtethya ene nthĩ ma isio ii vala maũndũ ma ũtandĩthya mokwatw'a kũkĩla kwa iwango sya ĩũlũ na ene nthĩ ma isio ii kũkwata mawĩa. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo.